Ha, pięknie. No i myk. Ja jestem Niklaus, to jest to, co widać na ekranie i teraz będę to grał. Nie wiem, ile będzie odcinków. To jest materiał ze streama. Jak widać zresztą. Gra moja ulubiona. Kocham tą grę i tyle. Co tu więcej mam gadać? Nie będę grał na najtrudniejszym poziomie, bo mi się coś stanie. Zagramy sobie na poziomie Bring em on. Żeby nie przesadzić. Także witam Sychlator, witam wszystkich ponownie. Dzisiaj druga część streama. Klasyczna tak zwana. Stream z klasykiem. Dobra. Come in. Jack. Idzie Jack. Well, Jack, have we heard anything? Yes, sir. We've just received a coded transmission from Kessler, our contact in the Kreisau Circle. And? Both agents have been captured and are being held in Castle Wolfenstein. Damn. Call a meeting, Jack. Yes, sir. All right, gentlemen. Now let's go through it again by the numbers. What did we miss? Well, here's what we know. This is Castle Wolfenstein, located in the Harz Mountains of northern Germany, property of Heinrich Himmler. Now, we've known of the existence of Castle Wolfenstein for some time, but we've only recently heard reports from our Kreisau Circle contacts in the German resistance regarding bizarre occult rituals taking place there. Now, these characters are part of Himmler's newly formed SS Paranormal Division, a small but elite group comprised of members possessing above-average IQs and backgrounds in the Nazis occult won and World War II. Yes. The one in charge is this woman. No, it's still during the Helga Second von World Bülow. War. Our Kreisau contact in one of the villages below the castle has informed us that she and other members of the division have been recently deployed to the area. The Kraut with the monocle is one Wilhelm Strasse, also known as Death's Head, a brilliant and ruthless scientist who heads up Himmler's Special Projects Division. Special Projects? It's marvelously vague. Well, we know it encompasses all manner of advanced weapons research, including rocketry. It's also rumored to involve ultra-secret research into chemical and biological warfare. Charming. Oh. But at the moment, we don't know how it ties in with this massive archaeological dig near Castle Wolfenstein. So, advanced weapons, rocketry, chemical and biological research. Now, the occult. It still doesn't add up. Well, that's why we sent our boys in there. To jo, ten u góry. Maxshot trochę. Jack, what are our options here? Well, we could send a backup team in behind them. Or we sit tight and hope that they can find a way out. It's your call, sir. Siema Yeah. prezes Maciej. Siema looks Grzybek. like we play the waiting game. Ja. Kurde, jak ja tą grę lubię, ale będą takie levele, co będę pomstował na pewno. Na 100. Come in, Sergeant, come in. Kamien, sergeant, kamien. Dokładnie, Rafał. Tak przed nowym Wolfem. Your orders, Herr Doctor. Go and get the other one. This one is almost finished. Te mordy. Jawohl. Jawohl. Achtung. Now, let's try it again, shall we? Who do you work for? Ten mu tam smaży jaja. Te szkaletory fajne. Oby jakieś... Ale powiem wam, jak to wyszło. A to miało mega spoko grafę. Nawet na dzisiejsze czasy to
Takie to tekstury nawet nie najgorsze i ten... I ciul. I dup i po hopie. No widzicie, ja nie mogę, ja to gram w niskiej rozdziałce. Ja mam w ogóle, wy macie rozciągnięty ekran, a ja mam takie pasy po bokach. Bo jak się ustawia wysoką rozdziałkę, to się coś psuje i gra nie działa. I muszę grać w takiej tam rozdziałce 1280 na coś tam. A w ogóle jeszcze zrobię tylko jedną rzecz. Ten napis dam tak tutaj, o, bo to mi będzie wadziło. O, zajebiście. Dobra. Ja dymy. Ja to już dość znam. Siema Kliszczowianin. Ja kupuję nowego Wolfa. Znaczy może się tam uda jakaś wychachmęcić. Dzięki za ludsy. Ale teraz kurde z Gisynkiem gram. To wiecie. Jest. Nie! Kurde, to nie miał być strzał. Chciałem kucnąć. Dr. Z, is everything all right down here? Ale to zmaściłem. Nie! Ja w to tak nie mogę grać! Tu są w ogóle jakieś... To są moje save'y jakieś stare. O, ciup z tego! Z radara! Nie! Zaraz. Nie. Ja to szybko przewinę, jeszcze raz, bo to tak nie można w to grać. Ja to muszę mieć wszystko po swojemu zrobione. Nie. Tu się kuca, tu się kopie. Dobra. Siema Sadas. I na kontrolu jest atak. To były jeszcze te czasy, jak się nikt nie bał Hakenkreuzów. I to jest dźwięk. Yes. Ah, there you are. Shackles that one does a war and takes the other one off the table. Hände hoch. Ino za nieskoro. Za każdym razem. Tu coś było? Nie, to tak ino. Jak to jest? To jest chyba najlepsza muzyka ze wszystkich gier, znaczy według mnie. To jest tak świetna ścieżka dźwiękowa. Kurde. Dobra. Passive aggressive. Mam medpaki, to mogę się tym. Będę spróbował sekrety brać, ale nie znam dużo sekretów. Nie pamiętam już ich w ogóle. Das, coś tam, korps, nie umiem przeczytać. Achtung! Tam jest typek. Chyba da się przejść, tak. No i to jest koniec grania po cichu. Is someone there? I save it. Tu jest Kaś. Ja.
leci ludzi, gdzie enki. Jest zawarte. Fachmunition. Kurde, nie pamiętam. A, to jest po prostu takie przejście tu. LOL, ej, ktoś ten... Ktoś ciulnął. No nie wiem czy... A czekajcie, bo teraz trochę zasłaniam, nie zauważyłem, że zasłaniam trochę liczbę nabojów. O. Teraz jest Perfecto Rio Mare. Kurde, coś zmaściłem, że nie mam Mausera jeszcze tutaj. Jeszcze mnie trafił. A, właśnie, tam nie poszedłem. Na dach. Nie, Hasiok ma stać Ibicy. Tak, czekam na nowego Wolfensteina, na pewno będę grał. O, jaki Adi. Tam przyszedł ktoś. Boroczek. Siema Galmaraz, no klasyk taki klasyczny. Dość potężny. A to w ogóle wygląda, nie? A, bez to. Fajny jest ten dźwięk agonii, takie. Na streamie czy nagrywać? Nagrywać na streamie pewnie. No ta muzyka ściszyć. O. Mr. Setokami is now hosting you. Dziękuję bardzo, Kamilu. Niech się tutaj uczy młodzież. O mojej ulubionej grze ukochanej. Siema Versusef, no próbuję znajdywać, ale nie wszystkie pamiętam. Tu coś. I ja, tu jest sekret. Tu się robi... Czekajcie. Tu się przekręca ten Chromleuchter. Też przycina streama. Panie, co pan? Nic nie przycina. Picobello. O. Są geldy. Jaka misja najbardziej denerwująca? Obóz, co trzeba na alarm uważać.
I taka w takim mieście rozwalonym. Kugelstadt, o, Kugelstadt. One są potem trudne te misje. Pszt. Ja, oni tam z pancerfaustów ciulają, no. Bez to jest takie ciężkie. Blablabla. Co się stało? Tu jest sekret jeszcze jeden. O. Dowej kielicha. Ale streama rwie. Kurde, nic nie rwie. To coś od Twitcha musi być. Mi nic nie rwie, 60 klatek, gładko, ani jeden pakiet nie stracony, wszystko jest top. Jak komuś coś rwie, to niech ogląda sobie na jakości source i niech odświeży. 2x2 7799. Osiem minut. No, robiło się w 3 tą misję. Swego czasu. Wszystko kurde idzie gładko jak po maśle. So what's going on here? Where is everything? Half the castle guard is missing. That's because the major just Całość, nie no, dzisiaj Again. całości nie przejdę na pewno. Sounds like a bad case of Ci ze szlugiem. Have you seen Ja. the major lately? W trakcie przeładowania magazynka. I know. According to Otto, he and Frau von Bülow had some big disagreement over Von security. Bülow padł. No i tak zajebiście gadają. I tu jest sekret. That's Już taki trochę cięższy do wzięcia. as they come. Trzeba wziąć tutaj Zic. Well, I'll see you later. I have to go polish my weapon. Jak go się wywalało? Padł. Ej, chyba się skapowali. Tu jest... Kurde, Hans, Dreptos... Ktoś zakucał. Dzięki za ludsa. Dzięki Fefek za host. I Teroski tak. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Ja... Ja jebie, dobra, strać to. No i tyle z sekreta. I tyle kuwa z sekreta. Dobra, przeżyja. Czekajcie. Nie, dobra, dupca to. Nie mam cierpliwości. Tam było jeszcze jedno krzesło? Ja. Kurwa, nie X! LOL! Ja pierdolę, jaki jestem głupi. Co ja zrobiłem? Ej, czekajcie. Gdzieś jeszcze na tej mapie musi być krzesło. Gdzieś na tej mapie na pewno jeszcze jest krzesło. A, tu jest jeszcze. Dobra. F.
F od X. Ale jak się... Czekajcie. Kurde. Czekajcie, bo tu trzeba wykonać taki bardzo skomplikowany skok. No widzicie, dawno człowiek nie grał w PC-towe tytuły. Dobra. Mamy to. To tak naprawdę nic z tego nie ma oczywiście, ale... Satisfaction. Coś nie było? Apotyjkę. Saved. Ja. But saved. Siema, proud to be Polish. Halt! Jeszcze trochę ściszę, bo... Rycy. Musimy wyłączyć te darcie pizdy, bo... Ogupna. My to dobra. Naruto, Senkyu. Kod w komputerze 48 15 16 23 42. A? Nie tu? Aha, zwaliłem. A. Kurde, sznauce. Bite. No. Wow! Ty dziadu. Kaj są apotyjki. Teraz się otwarły tamte pierwsze drzwi. Tukaj. O. Bogactwo, część główna! Dobra. Ktoś otwarł. Save'ik? Kurde, brakuje mi w dzisiejszych grach save'ów. Chociaż z drugiej strony ja nie wiem w jakich grach. Przecież w zasadzie gier singlowych już nie ma. Adi? Sorka. Mógł być za tobą sekret. Nazizm. Mam magicznego kupa. Kupa. Kopa. Someone please explain to me why it takes two of us to guard some dusty old wine bottles. Haven't you heard? This is valuable property of the Reich. With all those accusations of pilfering coming from the Reichsmarshal's office, the major isn't taking any... Of the Reich. Do you think they would really miss just one bottle? Are you kidding? The Reichsmarshal's office doesn't miss a thing. The Reich Marshal's office. Ej.
kim on gadał? Dobra. Tu Kajś. Sam Kajś. Jest sekret. I no. Albo to nie tu? Tak, tu gadają trochę po niemiecku, trochę po angielsku i po niemiecku po angielsku z niemieckim akcentem. Tu się coś klika? Tu jest jakiś... Albo na beczce jest ten? Jakiś kokotek? Tu jest... O. Lato! W ogóle... ja jak to pierwszy raz przechodziłem, to nie miałem pojęcia, że tu mamy na przykład, że tu mamy kurde itemy, które możemy sobie brać w trakcie. Jak w Call of Duty 1. O nie. W Call of Duty akurat mówią normalnie po niemiecku. Dzięki za Naruto. Można wyklikać. No. Aha, to są amerykańscy szpiedzy. To ja tak naprawdę zabijam naszych. Także pierwsze 100 razy przeszedłem bez tych itemów w ogóle. No te apteczki po prostu ci to są takie apteczki jakby. No, tym se HP regenerujesz tymi winami. Protect the gold! Protect the gold. Właśnie, to tu musi Kaś być Zoto. Kombinuje sprytnie. No tak. Masz na poniedziałek pożyczyć Wasserwaga. Nie Wasserwaga, ino Wasserwoga. Wasserwoga. To się tak akcentuje. Wasserwoga. Nie mam. Na co mi Wasserwoga? LOL! Ej! Zdupił. Fajnie z tych schodów spadają. Ej, a w ogóle to teraz tak patrzę, że oni mają mundury chyba z Wehrmachtu, a na hełmach mają SS? Jesteś tu pod Adikiem? Nie. Adi. No i to jadymy. Jakie... Co oni za te... Co oni za jumpy odjebali?
Siema Łukasz, jak zakupy? Spoko, nie poszedłem w końcu. Stwierdziłem, że jest tak zimno, a nie mam aż takiej potrzeby, że w końcu nie poszedłem. Siema Feldorin. Dzięki za ludsa, przychodzą zaległe ludsy z tamtego streama. Nie da rady wyciąć tego środkowego filara. Nie, co ty? No, gdzie? Panie. Bez przesy. Kazerne. Kurde, jak to się szło teraz, nie pamiętam. Na jakichś modach reedycja. Co ty? Nawet na niskiej mega rozdziałce gram, bo na Full HD, bo nie idzie ustawić Full HD, a inne rozdziałki wywala. I się psuje OpenGL. I jest sraka. Po prostu gra się dość godnie starzeje. I jak na tamte czasy jak wychodziła, to miała zajebiście wysoką jakość tekstur. I dlatego teraz tylko są mega kanciaste modele i... słaba animacja. Aż nawet nie taka słaba znowu. Dzięki za follow, True Poison. I także... zestarzała się z godnością. No z Enemy Territory, no oczywiście, bo to przecież... Tylko bo to było tak, nie, że one tu też można było grać w multi, a one potem wyszło osobno, te Enemy Territory. Jak na G-Syncu się gra? Panie, kurwa! Nowa gra! Nie no... Podobnie. Erste Hilfe. Ej, przyznam się, że się straciłem. Ne. Ile mam klatek? No, nie wiem, wszystkie. Siema Q-Teddies. Dzięki za follow Redow. Czekajcie, kaj się szło? Verboten. To się chciało zewrzeć chyba. To nie jest to... Haha. Kurcybele, ale... Wiem chyba, dobra. Siema kłopocik. Chyba wiem, chyba się trzeba tu wrócić do góry. Jak strzelają, to znaczy, że dobrze. A wiesz, Fireman, że mogą nawet grać ludzie dalej jeszcze, bo na przykład ostatnio był artykuł na Wykopie, że wyszła jakaś reedycja taka i ludzie pisali, że jeszcze stoi dużo polskich serwerów nawet i że bez problemu można znaleźć do grania. Siema doktor. Tutaj będzie go... Czekajcie. Tu jest chyba typek. Kto wchodzi na wykop? No ja, na przykład.
A co może Oneta czytać? Siema Moziu. Cztery, 7, 7. Vibe Nation. Lepiej. Oneta. No, to już wszystko wiem. Tremrite. To jest dobre. No kurwa, jaka misja tu nie jest dobra? A nie wiem, zobaczymy. Piwko. Tutaj wuszt. Jakieś salami. Pyp. Siema Rexim. A te drzwi mogą ścisnąć i zabić. Z miejsca. Czadować pozór. Ja ten se tam dubię. Mechaniker. I skopa. Dobra, nie odpalili alarmu. LOL? Jaki typ? Soldier of Fortune, ja. Soldier of Fortune to w ogóle była pierwsza gra, co się tak ciała rozpadały, nie? Tak można było odszczelić tam nogę, głowę. Cio, kurde. Just a flash wound. Tego by był fajny remaster, jakby zrobili. Po prostu na takiej grafie, na przykład jak New Order, nie? Chociaż New Order jest bardzo godną kontynuacją, to nie można powiedzieć. Brat jest dość zajebisty. Dzięki za ludco. Be. I jadymy. Nie ma strzelanek na kompie? Nie, większość gier. Najdziwniejszy model Mausera, jaki widziałem w grach. Wciąż bardziej realistyczny od tego, co będzie w nowym Call of Duty. Co jest tragedią. Kod będzie z takim długim magazynkiem wkładanym od dołu, jakieś w ogóle takie wymyślone z dupy. Aha, że zmienili celownik Garanda, no to może tamte rzeczy też poprawiają. To może tamte pierdoły też zmienią. A tu w ogóle idzie
Ja to spróbuję zrobić, ale to jest ciężkie. Po tej linie idzie. Tylko on tu właśnie... On tu na bok tak... Skręca. Dobra, już nie. Już nie. Pam, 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 pam. To się otworzą te drzwi? A. Dobrze pamiętam. Dawaj, Stoff. Brennstoff. Nie, mi się to nigdy nie udało z tą liną, ale widziałem na YouTubie, że idzie taki motyw zrobić. Patrzcie. Więcej destrukcji otoczenia niż w kodach w 2016-17. W tym roku wyszło jakieś Call of Duty? Nie. W zeszłym, nie? W tym te będzie pierwsze. Siema Blamax. Dzięki Emil za follow. Tu się idzie fajnie zabić. Nie! Dałem F9 zamiast F5. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Dobra. Dobra. Widzicie? Człowiek zapomniał, jak się w normalne gry gra. To się da, ja wiem, że się jakoś da, ale... Save. A tak w zasadzie to po co tutaj wyłazić? Nie wiem, do której stream. Ej, pokażę wam fajny ten zgon. Czekajcie, F5, nie 9. Das war schnell. Rzeczywiście fajnie. Niemczaki atakują!
Ej, a w ogóle jaki jest sens, że ty... Framguard Station report. Framguard Station. What is happening? Nie dali mi połazić. Situation under control. Ah, and the American? Dead. Excellent. Village Guard Station out. A nie. Ej, to nie jest czasem po tym? Po... niderlandzku? Albo nie. Bo to jest po norwesku chyba, nie? For uf en geweten ob tegen het bolszewizmę. Tegen het bolszewizmę to jest gegen die bolszewizmus, nie? No, ten jest po niderlandzku, a to jest norweskie. De norske skieger batalion blimet os nordover. To dlatego z tego rozumiem odrobinę, znając niemiecki, z tego nie rozumiem nic. Don't shoot, I'm Kessler. Dobra, Kessler, czekaj. Nie zaciągajcie się, Norwegowie. Follow me. 0000! Inside the village. Cool. Niderlandzki to holenderski. Tak, bo w zasadzie to nie ma takiego języka jak holenderski, jest niderlandzki. A potem będzie krypta i się będę bojał. It's freezing out here. It's going to be even colder than last night. I hope we get some new blankets soon. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over 2 weeks. Yeah, I know. Ja, I know. Oni mówią po śląsku, ale po angielsku śląsku. Ja, I know. Ja. Mosh right. Ja. Such as it is, this is my house. If you go down these stairs, there's a back entrance to the cafe. Thompson to jest zajebista broń. A tu jakiś Adolf w ogóle co to w ogóle jest? Z tarczami. Ja to... I regret that I cannot accompany you any further in my condition. Kurde, Kessler to jest You człowiek... must hurry. Helga's team has an excavation site at the graveyard at the end of town. Ale jakie ma The piękne entrance zęby. to the crypt is there. Good luck. To jest Otto Skorcenny i no się spas. Sobie w tle wesoło leci Horst Wessel Lied. Some very strange goings on up there last night, eh? Ej, tu mieli przyjść. Coś się nie udało. Teraz dobrze. Don't shoot!
Elo Kutediz. No i Naruto. Daj mi punchkrautu i piwo. I po kacyce. Dobra. Tradycji musi stać się zadość. Jakbym tego nie zrobił, to bym był chory. Such as it is. Czekajcie. Robert Stalka. Dziękuję bardzo, panie Robercie Stalka, żeś pan zarzucił u Niklausa Subalka. Aż się normalnie prostuje Patrzę i oczom nie wierzę, jaki fajny sub. Reakcją Wichtige Nachschubstraße behandle sie daher mit derselben Babę? Nie wiem, co tam jest napisane. Za mała rozdziałka. Sorry, Hans. Tak bez czapki na zimnie? Jak suba nie wyświetliło? Kurde, gdzieś ty był? Coś ty robił, gościu. Tyś chyba dostał z tej radości jakiejś pomroczności. Horst Wessel było śpiewane po rozpoczęciu wojny. Chyba nie. Tak na marginesie, Horst Wessel przed wojną był patronem mojego liceum. Duma. Dracht sei Ilban? Aber ich verstehe so nicht. Tak. Także chcę. Ale mi epę wyjebał. Ile razy ja go tu zastrzeliłem? Don't shoot! Come inside! Dzięki za lutsa. Feldlazaret. Dawaj te amunicjony. Kutangensie. No elo. I have something for you. Dawaj te mięso.
Our British friends thought you might be able to use this. A silenced Sten submachine gun. W ogóle, jak się te drzwi zamkną, It uses the same to już się nie otworzą. 9mm ammunition as the MP40. Gościu, nie wierzę ci w ogóle. Jesteś mega podejrzany. W ogóle, no ej, jakie te drzwi są ogromne. The guards find you here with me, we'll both be shot. Ten gościu, ej, patrzcie, ej, obadajcie to. Jakie tu są kurwa drzwi? On jest do połowy tych... Ej, to jest... Ja na to nigdy wcześniej uwagi nie zwróciłem. Te drzwi są jakieś... Kurwa... Jak się podejdzie na blisko, to jest normalny. A z daleka? Jest malutki. W sumie jak się podejdzie blaskowiczem... Dobra, nie, to się Ała, a się dziubłem w nos. Się podejdzie, to ma głowę tak mniej więcej w środku tych drzwi, no to... No ja, są jednak jakieś nienaturalnie duże. Złota rzeka. Please don't hurt me. I know nothing. Kłamiesz. Dawaj ten naszyjnik. Sukwo. What do you know? I actually found it. Unbelievable. I would have sworn the whole thing was make-believe. I guess the crazy old witch was right after all. Well, she knew where to dig, I'll give her that. You suppose she's right about the rest of it? The rest of what? Well, you know. What, resurrecting the dead? Oh, come on. What do you take me for, a schoolboy? Kurde, zjebałeś mi wejście filmowe, gościu. To była akcja pod hasłem tyś tyś. Dobra, panie Horst Wessel, bite sznauce. W ogóle, jakiego chuja orzeł z Luftwaffe? Oni tu te symbole tak dawali chyba na chybił trafił. Ja, tu się złazi na dół. Ino jak? Tu się jakoś książka wciskało? Ja. No, Versusów to były takie czasy, że można było normalnie dawać, ale... W kodzie nie ma wcale. Nie no, jak w kodzie? W kodzie jedynce były normalnie. W dwójce też, w trójce też, w Black Opsie też. W każdym były normalnie. A w nowym nie ma, ino w multi, no to już wiecie, no nie ma co... Kurde... Przeinaczać faktów. Akurat te gry wyłaziły, jak jeszcze nie była taka zjebana poprawność polityczna. Tak, w niemieckiej wersji byli kosmici zamiast Niemców. Czy mieli zieloną krew.
Tyś. Tyś. Tam jest typek chyba. Kiedyś był. Albo tu? Nie wiem. Zawarte? Trup, no co, no... Jakiś problem? Kurde, tam się jakoś włazi. I no, żebym ja wiedział jak. Ja ze sztywnia, bo jest zimno. Po tym drzewie? Nie. A porynnie, Tu zawsze był typ. Nie ma. Aha. Czyli tu tak naprawdę nie ma po co przyjść. To jest tylko taka... halucynacja. Ale tu można. Kurde, i te efekty tych firanek to wtedy normalnie miażdżyły moszne. Dzięki za Luca, siema Janger. Adi. Tyś. W sumie tu też tak po prawdzie nie ma po co przyjść. Wszystko to jest mistyfikancja. W takim razie gdzie iść? Gdzie iść? Tędy? Ja, tędy. Bardziej skomplikowane levele niż w 90% dzisiejszych gier znowu. Again. Once again. Tyś, halt. Ej, paruwo niemiecka. Siema Mitex. Lucy się zmieniły. Tak, tylko że z poprzedniego streama jest jeszcze pewnie z 30 do wyświetlenia. Yeah, I agree. Terrible. Mapa tu gdzieś... Our own men be sealed in with those things. I know, I was there. But what else could we do? It was an order from Helga, no less. Yeah, of course, an order. We had to... Tyś, chłopcy. Nie było mapy, jest mapa. Taka papierowa. Zaraz wam pokażę. O, proszę. Znaczy mapa, no. Taki przekrój. Kiedyś to sobie przerysowywałem. Do takiego zeszytu z nudów. I kurde boom!
Boom headshot, boom headshot. To się od religii. Tak. Czy za 400 subów poza hajsem jakbyś wbił jakieś bonusy? 400 subów? No emotki pewnie następne. Ale na razie to ja muszę te dwie zrobić. Daleko to jest w misjach. To? Nie, ja dopiero gram co godzinkę. A i tak mi szybko idzie, no bo ja już to dość... no znam. Kurde, ominąłem jednego Secret Areasa. Ale lipa. 54 minuty. Zobaczymy, jaki mi total playtime wyjdzie. No i moi drodzy, katakumby. Boję się. Tego się bałem, to mi musiał ujek przełazić. Bo się cykałem za fest. It's like a slaughterhouse in here. I know, these things are everywhere. Everywhere. What are they? Where did they all come from? Don't ask me, no one ever tells me anything. Jakie pytania filozoficzne. W ogóle. God! Did you hear that? Where do they I come wish I from? hadn't. We have to get out of here. Follow me back to the entrance. What? The ladder! It's destroyed! They've sealed us in here. No powiem wam, zabezpieczyli się zajebiście. Taka operacja na jednej drewnianej drabinie. Coming! To chyba nie Niemcy w takim razie. Coś tak trochę na odjebę. Tam się ciulają. Idą. Maszkarony. Niemcy, naród wielkiego porządku. Do ostatniego momentu myśleli, że jak będzie mówił do zombika halt, to w końcu go powstrzymie. No, nie wyszło. Ale warto było próbować. Jak ja się tu srałem w tej misji. Pamiętam. Bardzo. The Americana. Poniszczawą wszystkie te... No sombrero. Co? Kto? Normalnie mrogi, bo to są jacyś ten... Kurde, i Hakenkreuze. Bałeś? Tak, bałem się. Bo to są jakieś kurde wikingi niby, czy jacyś tam... pragermańskie wojowniki to są. Nasi przodkowie. Nie no, to są prasłowianie tak naprawdę. Ej, nie pamiętałem tego. Mein Gott, was ist los? Go back to hell. Jego zezarły.
A to ja nie wiem, to się potem otwierało czy coś? Tak, to są lechici pradawni. Nazistowska ręka. No i gorzej. Ten sam maszkeci. Kadubek. Smite! Dzięki bardzo za smite'a. No, w smite'a to można klikać bez obawień. Fajnie, bo kopo obgryzali. Trzymaj się, Monika, dobrej nocy. I uważaj, bo ci zombie na łóżko wskoczy. Czemu przychodzą mi maile, że mi sub wygasł, a na Twitchu pokazuje, że jesteś subskrybowany? No ja nie wiem. Ana, jest sami na sprzątu. Aha. Kurde bele, nie wyszło. I najlepsze jest, jak oni tu se powpadają na dół i się pozabijają sami. Hehehe. Pa. Ciul. Jakie głupki, o lol. Kek. Ile ten typek rasy by miał złamaną nogę? Gościu, tutaj łażą zombie pragermańskich wojowników, walczą z żołnierzami Wehrmachtu, a ty się przejmujesz, że mu się noga nie łamie. Trzeba sobie wina nalać. Resztówka. A w to spiją ostatki, ty nie... Wiadomo, piękny i gładki. Aż se paluszka se. Typa! On przeżył. O kurwa. Pierwsza rozgrywka w PUBG ever i zabiłem kolesia strzałem w tył głowy. Nieźle. Już tam zaraz zrobię porządek. Hans, dawaj te pakiety. Ci się tu już nie przyjdą. A nie. To tu się wejście otwierało, to już wszystko wiem. Dzięki za ludca. To się zaraz tu... Na dobiegu.
Już ma niestrawność. Mu się hepie. Stena. Tyś. What was that? Is someone there? Szkoda tych Niemców zabijać, bo mają tu i tak przejebane. Fest. Czym się kleszczowianin? O lol, na głowa mi się leciał. No im w sumie nie szkoda. Głupcy, a moglibyśmy współpracować, by nam było łatwiej. Co ja to w ogóle wziąłem? Doktor Zemst Journal. Jak to się bierze? Na Enterze? Nie, na F? Nie. Ej, ktoś wie? Na którym to się bierze w ogóle? Człowieka małpę zrobił zamiast Icy Towera i jego głosy? No nieźle, będę musiał sobie to zobaczyć. Kto chowa w średniowiecznych katakumbach granaty? Jak to? No Niemcy. Przecież widać. O, jestem zombie, ba. Beka. A w ogóle kojarzycie, co to za silnik graficzny, nie? To łatwo poznać po efekcie ognia. To jest oczywiście silnik z Quake'a. Jak on się nazywał? On się... Nie, albo Quake Engine po prostu? Nie wiem. W każdym razie Call of Duty jest na tym silniku. Tylko no, Call of Duty 1 ma dużo IDE, właśnie IDE Engine. Call of Duty jest na tym silniku, tylko że ma jedynka już miała sporo lepszą grafę od tego. Szczególnie jak chodzi o geometrię. Bo tekstury tu są ok, tylko geometria jest strasznie... To jest kanciate. No a nowe Wolfensteiny działają w sumie na tym samym silniku, tylko nowej bardzo wersji. I nowe Wolfensteiny, ten New Order i The Old Blood mają superową grafikę. Ten co wyjdzie nowy, The New Colossus, z tego co widziałem, to będzie podobnie wyglądał, tylko że animacja lepsza, taka płynniejsza. Tak to wyglądało. Czym się mi tekst? Dobrej nocy. Florinak, dzięki za suba, za follow. I DT 6, te nowe jak Doom, a wcześniej na 5, tak, zgadza się. No, Doom też ma zajebistą grafikę. Szczególnie wszystkie te efekty rozpadywania się tych trupków.
Czekajcie, czy tu wyłazi... Ja tu zrobię taki fajny myk. Siema Sebek. Aaaa! LOL! Jaki kurwiosz mały. Jak mnie dojechał. Fuck you. Zjechał mi tyle pancerza. Ja pierdaczę. Zaskoczył mnie. Skurwiks. Czekajcie, ja tam gdzieś pozostawiałem pełno apteczek. No, ja go dałem w złym momencie, bo on tak jakby jeszcze się nie zdążył... Nie zdążył się podnieść i... To mu chyba... Ten dynamit to mu chyba prawie nie zadał w ogóle obrażeń nawet. Chyba zostawiłem apteczki. Ale cisza była na moment. Jak w krypcie jakiejś. He! Nomeno. Ej, a w ogóle te nowe Call of Duty to one działa też na tym? Na tym samym starym silniku co poprzednie Call of Duty? Czy to jest jakiś nowy? Kurde, tu gdzieś muszą być apteczki. Na stówę gdzieś tu zostawiłem. No, chyba żeby nie. Dzięki za Naruto. Ej, mógłbym się wyleczyć tym. I no powiedzcie mi, jak to się bierze. Na spacji może. Nie. Kurde, coś mi się dupczy net. Mam czasem takie spadki tego transferu. Nie wiem czemu. O. Znaczy uploadu. Od jakiegoś czasu tak. Spadnie i wróci. No ale akurat grafika w tym remasterze Call of Duty była bardzo okej. Jak na Call of Duty, a tam nikt nie wymaga jakiegoś innego. Nie mam sekretów i nie mam treżurów. Ale kurde. The first attempt. Navigate the catacombs to enter the Wolfburg. Oła! Krzyczał ci pan Alt. A wiesz, Versusew, że to nie jest Helga? Bo ten potwór to nie jest Helga. On ją zabija. Ona tam potem leży taka zerwana cała. Też kiedyś myślałem, że to jest ona. Ale to nie jest ona. Ja myślałem, że to jest ona przeobrażona. Ona przeobrażona, lol, jakie rymy. On ją tamten ryba zjada, ja myślałem kiedyś, że to jest ona. Przemieniona. Przemieniona. Zaś się zrymowało. Oj! Haha! Ten tu fajnie klupie. Kto tam?
Zajęte. A! Mocie. Syna nie ma w domu. Ja, tu się chłopcy fajnie bawią. Czym się cyklator? No. O lol. Chciałem pomóc, wyszło tak przeciętnie. Karwa. Ja, oni nie pomagają. O, smajcik. Klikać, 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 klik, klik. To są źli Niemcy, oni nie pomagają Amerykanowi polskiego pochodzenia. Jo jest w szoku. Ej, w ogóle możecie się czuć mega prestiżowo, bo jesteście świadkami jedynego streamu na całym Twitchu w tym momencie na świecie. To jest prestiż. To jest coś. Ile razy mnie ten krzyż zacis. Nie zliczę. U mnie zawsze jest prestiż. Swoją drogą. Ale dzisiaj wyjątkowo. Secret area. Safe. In case it's ruined. To się sam idzie? Ja. Ej, to są katakumby, kurde, z wczesnego średniowiecza, a tutaj jest pod sufitem mniej pająków niż u mnie. To nie świadczy dobrze o porządku w mojej chałupie. Czy pająków, wiecie, tak mówię metaforycznie, w sensie pajęczynów. Prawie nie ma, chyba że Niemcy posprzątali. W sumie oni tacy porządni. Widziałem, Pawlos, no. To jest, to się nazywa Wolven Return to Castle Wolfenstein Operation Resurrection. A ja pamiętam, jak ja się pytałem mamy, ej mama, a... Teraz wam powiem. Ja pamiętam, jak się pytałem mamy... Ej mama, co to jest ta... Bo Wolfenstein Operation Resurrection. Mówię, mama, a co to znaczy ta resurrection? Co to jest ta rezurekcja? A mama mi wtedy powiedziała, no jak co? To jest taka msza w kościele. A ja tak... To co...
Co tam się robi w tym Wolfensteinie na tej konsoli? No, nie skłamała, nie? Matka kobieta kształcona, to powinna wiedzieć. Się można wdupić w pułapkę. Death Adder Elite, moi drodzy, to trzeba poklikać. Ewidentnie. Ale strachem. Klikamy czatełki. Klik, klik, kliku, kliku. To poklikać trzeba. Dzięki Ania, dzięki Fefek. To trzeba klikać. Kurde, krakeny dzisiaj jedne z nielicznych wleciały. Nie pizło mnie. Tu się ściany zgniatają. Jakby ktoś był chudy. Jakby ktoś był chudy, to by mógł nawet przeżyć. A musi być bardzo chudy. Bardzo, bardzo chudy. No bo rezurekcja to jest co? Odrodzenie, nie? No to się zgadza. Wskrzeszenie. No, wskrzeszenie. Tak. No na Xboxie ten podtytuł sugerował, że tam tego Heinricha tam wskrzeszają, nie? Zmartwychwstanie. No ale to czuję, o co chodzi. Zmartwychwstanie to chyba jako jedno słowo się pisze. Ale nie wiem, nie jestem specjalistą od zmartwychwstawania. Jaki pysio. Mroczna czacha. I o kurwa. Poważna sprawa. I teraz będzie tąpnięcie. A jeszcze te gizdy. Na. Po imprezie? A, no dobra. Wielokrotnie. No i się wyłożyli. Elegancio. O Jezus! Pynko! Na rozbarku tąpło, czym cię szolki? Ja, tak to jest u nas na Śląsku właśnie. Sząsy. Jak ten film Tremors. Co te takie robale wielkie pod ziemią żyły. I wyłaziły. Kurde, zaś jednej Secret Array i jednego Treasura nie miałem. Jednego szaca. Żech nie wziął. O kurde, tu będą te, wiecie kto? Te takie wść. Takie te Niemki. W tych lateksach, kurde. Well, what's happening? A moment, please, mein Director. Is it working? Please be patient.
We are operating under very difficult conditions here. Enough of your stalling. Tell me yes or no. Will it work? Frau von Bülow, how many times do I have to remind you? This is a very complex and delicate operation. It cannot be hurried. We are not filling teeth here. Don't take that patronizing tone with me. Just a moment. Just a moment. What? What? Yeah. The extraction process is beginning. Ja, It is only a matter of time now. ja. Excellent. A, i jeszcze ten pieron za oknem walnął. Mrok. Ja. A najlepszy jest ten krawat namalowany. Na tym, na tej koszuli. Panie, no nie było takiej technologii. Znaczy to by szło wtedy zrobić, tak jak te zasłony, ale komu to by się chciało wtedy? Look at him, torn to shreds. What could have done that? Za... Nothing human. What are you all gawking at? You'll see worse than this if you don't get moving. Stop standing around with your bombs in your mouths and start searching the area. Keep an eye out for the American. He must be dead by now. I'm convinced of it. Oh, you're convinced of it all. Żyja! O lol. O nie, o, żech się... Ja, żech to zdupił. Jeszcze raz, zabij mnie. Zaraz mnie dojedzie Spotify'owa policja. Dlaczego? Fishing mail. Joseph, look at him, torn to shreds. Józefa zabili, kurde, zombiki. What could have done that? I jest przypał. Nothing human. Każdy się niem rozkryła. No. Ale z Józefa zrobiły kadłubek. No kadłub, no kadłub. Szkoda synka, a mógł służyć na Ostfroncie. A to malowane, nie? To nie 3D. No, takie... Nie było takiej technologii wtedy. Get him! Czy jest nude mode? Na 100. Na 100. No i Naruto. I dziękuję. A tych skrzynek nie da rady. Nie. Tych nie. Jak to miało działać, żeby się ktoś tego przestraszył? Zawsze się zastanawiałem. Get ready. Stał i zasnął. Stwierdził, że woli dalej nie żyć, niż żyć w takim świecie chujowym. O ty. Kurwa! Ty! Se uważaj. Że tobie się może dźwignąć i mama... Co ty dupisz?
Idealna pozycja, to co najważniejsze zostało. Oczywiście chodzi mi o Hakenkreuza. Miły widok przy dupczeniu. Żeby się erekcja dłużej utrzymała, nie? Żartowałem. Nie zamykajcie do więzienia. Move it, Zem! Your orders, mein Oberführer. Deploy the remaining elite guard. Jawohl! Jawohl. Otwieraj! O kurwa. Ich sam jest za wiele. Na filologii byłeś, tak. Na angielskiej filologii. O specjalizacji nauczycielskiej. I języku niemieckim. Wszystkie oznaczone krzyżem żelaznym. To nieźle. Ej, tam kurde jest jedna. Fuck you. Mówili, że elita, no tak. O kuwa. Aj! To jest ciężko trafić. Kuźwa. Ej, czemu one się... A one się od niej odbijają. Okej, rozkurwiator. Kurwa, będziemy się tak... No. Ooo! Siadło. Kurwa. LOL, one za fest aima mają. Kurde bele. Kurwiarki. Dzięki za hosta. L3 Ares. Lares, nie wiem jak to powiedzieć. Nie, bez jaj, że ja nie sejwowałem nic. No kurwa. Już mi się gorko zrobiło. Jebatorki. Kurwa, przepraszam. A, Bares, dobra, Bares. Ty, no nie, no, dobra. To jest ciężki moment. Ciężki moment. Ja nie chcę wiedzieć, co będzie dalej.
no będzie generalnie jeszcze ciężej. Tu to jeszcze jest ciul. Dalej dopiero będą. Siema, siema. Z Thompsonika, pyk, pyk, pyk. Na szybkości. Ja pierdolę, i mi tyle HP musiała. Yeah. Co za szucz. Wunderbaba. No, fajno kopytka ciulła. Sekret niedaleko. Na dole, nie? Tyle wiem. I uwaga! I to zwiastowało, moi drodzy, Death Adera Elite. Ta błyskawica. Jakbyś tam Ania mogła powklejać z łaski swojej. Get ready. Bo taki Death Adder, kurde, Razer, to wam powiem, że... Cza kliknąć, no cza. To jest rzadkość. Na drugim balkonie. Na drugim balkonie? Ale to się stąd jakoś przełazi? No siema, wojas, witam. Aha, no szłoby w zasadzie. Ta dostała delirium. A, dobra. Siema, Nauritimus. Wow. Golden Skull. Nie przełaś. Czemu? Przecież wszystko dobrze. O jaku. To wszystkie Wolfensteiny, dziwne combo kod, magii, Indiana Jonesa, amerykańskiego patriotyzmu. Czy no tu akurat amerykańskiego patriotyzmu nie ma dużo. To raczej w tych nowych. New Order i Old Blood. Wygląda spokojnie, no. Lożka. Kurde, jak one HP masakrują. O, fuck you. Kuźwa. Jajebix. Ty, one za dobre są, kurde. Kurde bele. Kurde kucze. Ty, ale gdzie mnie to... No.
Tak pod schodami patrzyłem. Fuck! Dzięki za lucik. Ło, co się naszczelawszy. To jest Ender. Jeden. Attempt 7. Kurde, forma spadła. Nie ma już po jednym. No i kurde teraz. Tak zwane clue. What are you planning now? I'm not planning anything. I'm doing it. I'm getting that dagger. No, you can't do that. You'll break the inner seal. I'm prepared to take that risk. You're prepared. Are you completely mad? Do you realize what will be unleashed? It will make all the rest of this seem like a minor annoyance. Ha! I don't care. I've waited my whole life for an opportunity like this. I'm not turning back now for some cowering bookworm and his pointless fears. Frau von Bülow, I warn you. If you persist in this madness, I will be forced to report your conduct to the SS High Court of Inquiry. Get out of my way, Zemph! Your feeble threats won't stop me. Please come to your senses. Stop this madness before it is too late. This is your last warning. No, you can't. Zajebała Zempa. At last. Wojas, ja tą grę przeszedłem więcej razy niż ty zjadłeś kotletów mielonych w życiu. Proszę cię. Sekrety okej, ale... Miej litość. Dam se radę. Spokojnie. Polemizowałbyś z tym faktem? No ale ty nie masz co polemizować, kurde. Skoro ja wiem, to wiem. No chyba, że w życiu nie zjadłeś ani jednego kotleta mielonego, albo zjadłeś ich tak dużo, że nie ma... No. Dobra, nieważne. Tu jest taka taktyka. Taktyka na dzika. Zmięta broń. O kurwa! Te duszki mnie zjebały. Co wezmę, tak? Dużo HP nie powinien mieć. Dzięki za follow, Kudlacz i Jank.
pojtnął. O! Nadgodziny za wczoraj? A co było wczoraj, że muszę nadgodziny brać? Ja. Jest Dodger. I resztówki Helgi. Wczoraj krótko było. No chyba cię poebało. Wczoraj 6 godzin streamowałem prawie, to normalnie. Mother hen to Eagle's Nest. Mother hen to Eagle's Nest. Come in, Eagle's Nest. This is Eagle's Nest. We read you, Mother Hen. What is your status? Status is mission accomplished. We are inbound. Well done, Mother Hen. What is the condition of your passengers? All things considered, the passenger is doing fine. Blaskowicz, Me, przystojniak. passenger is doing fine. Mother hen out. Kompletnie niepodobny do siebie w nowej części. Ani troszkę. Joint Military Operations. Well, gentlemen, it's been 48 hours since our man Blaskowitz returned from Castle Wolfenstein. That's given us ample time to digest his findings. Findings which are, to say the least, astonishing. That's an understatement, sir. The question I'm putting to you all now is this. What are the Nazis really up to? Well, sir, to put it bluntly, I don't think we know enough to answer that question. Really? Don't get me wrong. We've learned plenty about their capabilities. That alone scares the hell out of me. Here, here. But, Yes, Jack? well, there are two things that still bother me. Exactly what is this dark night they all seem to be so interested in? Well, what did our research come up with? Nothing. A complete blank. Well, it's obviously more of their jiggery-pokery raising the ghoulies rot. What's the second thing, Jack? The second thing is Death's Head. Now here we have probably the single most dangerous figure in the entire Third Reich, and still we don't have a clue about his connection to all of this. Death's Head? Haven't our sources placed him at the secret rocket base in Kalamarundi? Well, that's correct. In fact, as luck would have it, our man Blaskowitz is Znaczy on headed jest there now. dupny, nie? He is? Yes. His orders are to infiltrate and sabotage the entire V weapons complex. With any luck, he might even get his hands on the Okay. latest experimental Cobra. The Cobra rocket plane. The very one. That's exciting news, sir. So, what would you say, Jack, to my instructing our man to keep his eyes and ears open for any links to projects involving the paranormal? I would say that was an excellent idea, sir. Grałeś w innego klasyka z 99 roku, Mortyr. Mortyr klasykiem! Wymienić Mortyra w jednej rai z Wolfensteinem to jest jak napluć własnej matce w pysk. Miejcie trochę godności. Dobra. No widzę, że wleciał autohost od Bungeła. No, witam wszystkich od Bungeła. Rozsiądźcie się wygodnie. Weźcie coś do picia, do jedzenia. Może nie, bo już późno. My tu męczymy klasyka klasyków. Moją ulubioną grę, ukochaną, najlepszą. Emotkę z Naruto. O Jezu, a tu jest przecież alarm. Jak ja tej misji nie lubię. O shit. Really? It's probably
probably just a misdraft from that Blackguard division training to the south. It happens all the time. You'll get used to it. Are they training today? I don't know. There's a schedule here somewhere. Find out if you're that interested. Maul halten. Po cichu trzeba w mieście. Jest taka też. A, bo tu można było wejść tyłem. Po tym. Jak to się nazywa? W ogóle fajna woda. Zur jak byk. Pergola? Ta misja jest przedsza to, co trzeba zabijać oficerów i ona się nazywa bodaj... To jest nazwa miasta niemieckiego. Nie Bamberg i no... A nie, albo to się inaczej jakoś nazywa? Kurde, nie wiem. Jakaś nazwa chyba od miasta niemieckiego. Nie. Paderborn, o właśnie. Paderborn. Krankenwagen. Ja, Krankenschwester. W sumie mogę se save'nąć chyba. Kurde, jęknął. Nie szczaił bazy. Dobry typ. To w ogóle co leci, to jest coś autentycznego? Kurde, nie będę save'ował, bo nie jestem przekonany. O słuszności. Potem będzie Rocket Base, potem chyba będzie radar. Nie? Dobrze mówię? Chyba tak. W sumie to go idzie nie zabijać. Bo on się nawet nie odwraca. Czym się grzybek? Tego już ale bym zabił. Airbase Assault. Ja, i tam jest najlepszy motyw muzyczny. Takie tu. Nie umiem tego nawet zanucić. Takie bębny jak ci SS Elite Guard na spadochronach skaczą. Ło, to jest mocarne.
Bear subnął! O kurde, jak to mówią, kude kucze. Dzięki pięknie, panie Bers, a ewentualnie Bares, jak kto woli. W każdym razie dzięki bardzo. Polecam się na przyszłość. Dziś jadę na IT, pierwszy mój horror w kinie. O lol. Powiem tak, no. Ja tam bym tego nie oglądał. Jeszcze w kinie. Dobra, chyba nie szczaili. Co się dzieje? Nie skumali bazy. Klasyczne zombie cię straszy. Nie, nie, zombie nie. Ale klauny tak. Nie mam się czym wysadzić, chłopcy. Aaaa! Ja nie mogę. Kurwa. Halten? Idziemy dalej. Dobra, to w sumie ten 2 minuty. No Elobers, dzięki bardzo za słupka. 309. Nigdy nie miałem więcej subów. Kiedy popijawa? W piątek. No chyba, że mówię, że mi coś wypadnie, nie wiem co, jakieś deadline'owe składanie materiału jakiegoś na już. Ale nie powinno. Także wyjściowo, nie, wejściowo, piątek. A w ogóle jutro stream, znaczy dzisiaj, wcześniej, taki koło 13, coś takiego. Bo wieczorem mnie nie ma, ale prawdopodobnie wrócę i może coś jeszcze odpalę po tym. Także jakby co, to taki wcześniejszy będzie na pewno. Dobra, ja sobie zapiszę, ale na wszelki wypadek tak. Ulululululu. To ja będę jeszcze spać. No to Ania, obudzisz się. Specjalnie dla mnie i dla streama. Lokowanie kropli. No to właśnie ten materiał musimy poskładać. To będzie pierwszy materiał z całej serii śląskich recenzji, które będziemy robić z Dawidem we współpracy z Fantasy Expo. Delirium Clemens, które dziesiątkowało niemiecką armię podczas wojny. Is that the last delivery for today? I believe so. Nothing else is scheduled. Jak ja tego momentu tu nie lubię. Ja jebie. Tego ciula z tym binokularem. Ja muszę wejść do tej ciężarówki. Przepraszam. Ja, misja w kodzie na tamie, a potem jak się na ciężarówce jechało z Price'em i z Ingramem i się ciulało z Panzerfausta do tych aut. Kurde, taką misję bym chciał w nowym kodzie, żeby była podobna, bo to było zajebiste. I potem się zeszczeliwało na lotnisku te samoloty.
W ogóle jaki zarośnięty, to tak... Niemożliwe, żeby to było w niemieckim wojsku w takich warunkach, żeby gościu miał taką brodę. Znaczy jedyne chyba zwolnienie było z golenia zarostu w takich ciężkich warunkach, nie? Jak tam na przykład w Stalingradzie byli czy coś. Dzięki za lód. Dobra, nie pacza się. Nie pacza się na mnie. A tu jest ta elegantna snajpera. To jest w ogóle... To jest niby M1 Garand. Tak średnio bym powiedział. No modele broni w tej grze są takie... ciekawe. Ile razy mi się tu zdarzyło kliknąć w ten zamiast w tego. Tak, tylko że w rzeczywistości to żeby ten celownik działał, to trzeba było taki agregat na plecach nosić, taki dupny, ciężki, niepraktyczny, to w ogóle tego w boju nigdy nie używano. Dobra, cweluchy. To teraz tak. Muszę kropnąć. Nie wiem czy... Spróbujmy tak. Aha! Dobra. Dobra, nie sraj się. Dawaj save'a. Kurde, nie idzie w ostatnim momencie quick save'a wczytać. Jakie guano. Ja. Dzięki za follow, Trox. Przecież tu nie ma okna. No i chyba we succeeded na tym etapie. Dobra, ryzykownie zasejwuję. Chyba straciłem parę HP, nie mogę dalej grać. Jestem perfekcjonistą. Tu się to chyba da tak śmignąć. Dzięki Diego Maximum za follow. Skąd on to w ogóle strzelił? Bo tak nie jestem przekonany do końca. Dzięki za loot! Kuchwa. Atak na szybkęsa? Nie tu! Nie tu! Albo dobra, na chwilę.
Kapsie? Nie. Dzięki Odyn Syn za follow. A tego mogę zdjąć? Czekajcie. Poka dupę! Kajłon jest. Ty. Wydupił. Jaki kurwa frajer! Ja pier... Ujebę go. Jak on tam stoi w ogóle? Pałkarz. Paukarz. Nie ma sekreta i treżura. A ja... nie mam pojęcia, gdzie w tej misji były sekrety i treżury, powiem szczerze. Teraz kurde Rocket Base. Muszę się napić. Bo aż mnie zasuszywszy. Moi drodzy, jak się bawicie z klasykiem na streamie? O Jezus. Jak się po tych paluszkach picie. Brawa komora, are you having fun? Attention all personnel, V2 rocket test to commence in 5, 4, 3, 2, 1. I chuj! V2 rocket test complete. Telemetry operators, commence pre-launch calibration procedures. Du kannst nicht. Ach, these rocket tests. Why don't they just launch the Die damn Raket. Ja, Ja. Kurde, zaś mi się chyba to zrobiło z uploadem co wcześniej. Muszę chyba restartnąć streama, wiecie? Na szybkości. Bo się zepił, tak się ostatnio robi coś takiego. Ojej. Napiszę tu. A na YouTubie dalej się nagrywa. I to jest najważniejsze. Gdzie jest Frankfurt Germany? Dobra.
I tym sposobem ominąłem kupę Niemców. Fusion crews complete final check of safety seals. Tum, tum. Entschuldigung. Hans. Achtung! Launch tower supervisor. Verify auto-release sequencer. Jadymy! No chyba nie. O kurwa, mnie to ściśnie do ściany. No umrza. Siema Maxo. Du. Achtung! All launch supervisors. Report final readiness. Jak oni to w ogóle wymawiają? In 2 Ach, minutes. gun! Nie po angielsku. Ach, tun. Tun. W sumie bez G. Hopsy, co wy to? Feuergefährliche Lösungsmittel. Czy odpoczywam od PUBG'a? Nie no, po prostu zarzuciłem klasykę, żeby młodzież mogła zobaczyć przed premierą nowego Wolfa, która już za niedługo, Launch will z czego się bardzo commence in cieszę. 1 minute 30 seconds. Szkoda hopa, nie? A pewnie tak przylos na szychta naprawić ten baniok i go wykurwiło w luft. Ja myślę, że cofnąć się do poprzedniego Wolfa to by już było trochę za daleko. Launch will commence in 1 minute. Jebnie! Pozbieraj! A, oni byli bezbronni w sumie. No, soreczka, kumple. Ale jesteście na usługach zbrodniczego reżimu. Weź to wyrzuć, kurde gościu, dobra, czekaj. No i elo! Launch aborted. All safety crews on station. Nic nie widziałeś. Achtung! Intruder alert! Intruder alert! Security teams, report immediately. Siema Oltarian, jak ci się spodobało Old Blood? Zajebiste jest Old Blood, kurde. W ogóle widzieliście to? Że przy takim guziku, kurwa, bardzo dobre oznaczenie. Żeby wszyscy wiedzieli, nawet głupkowaci. Ale w ogóle trzeba powiedzieć, że stworzyli zajebiste loga twórcy gry, takie w klimat... Ej, w ogóle to logo jest, kurwa, jak wyjęte z mojego intra. W sensie kolorystyka jest identyczna. Fioletowo-pomarańczowo-biała. To mogłoby być w moim intrze. A ja się nie wzorowałem na tym. Ja nawet nie pamiętałem o czymś takim. Ale takie nie? Takie Niklausowe. Szola się zdupiła. Oni tu fajnie padają, tak jak w starych polskich filmach. 3 piruety. I jeszcze... A w ogóle taka pizda na mordzie.
To już w niemieckiej armii była totalnie niedopuszczalna. Nie wiem, co oni to wymyślili. Za jakichś banderasów. Siema, okularnik. Przyłbice i kaptury? Nie kojarzę takiego. Wewe. I te odwieczne. O kurwa. Mnie sam nie ma. Jakby się ktoś pytał. Ciuli dup. Cały catwalk. Strasznie w ogóle. Strasznie lubię te angielskie słowo catwalk. W sumie jak się tłumaczy catwalk na polski? Balustrada? Nie wiem. W sumie się nigdy nad tym nie zastanawiałem jakoś. Wiecie, o co chodzi? Wybieg. Ja, ale... Mi chodzi o takie... Kładka. O, kładka. No mi chodzi o taki właśnie pomost, kładkę, coś takiego. Nie, to balustrada... Co to w ogóle jest balustrada tak naprawdę? Nie wiem. A poniszcza im wszystkie Co to jest? Tutaj się secret. Balustrada to barierka. No dobra. Czyli tak zwany Geländer po śląsku. A ten co? Jackie Chan. Chciał mi z półobrota we mnie chciał wjechać. Tamten tak biednie podskakiwał. Dobra, tam. Nie srajcie się. O, jakie słabe sekrety, ale na jedne podejście przynajmniej. Radar installation. Dobra, moi drodzy, ja tu sobie zakończę nagrywanie i na YouTubie pojawi się kolejna część już niebawem. Zostawcie łapkę.